Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja 1 tarík Me 2025. Acá gorí de tamam Rohingya mozolum ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggún bála rakkók. Mesej yián bóra zadde, Bangladecór mazé ziín niki mozolum ókkol toitta sára loibolla aiccó, onorár hañsé foóñsa zar, onoráttu húciyar tákonnán becá-becí dorhar buzíyoré e mocuwaragan diya zar. Hár ekzone fúniyoré kemor mazé asó de báindar hañsé foóñsaiba. Kiyólla hoitó gile añára zulúm háite háite boddacor obar ói giyói, zulúm ar háibar honó gaar mazé cótti ín hár ekzonottú nái de yían dahá zar. Añárár zanor honó sikiuriti nái, zanor honó héfazoti nái. Añáráre honnót mari félaibo, honnót haçi félaibo, honókka hoi nofaré, lekin kessú planin ókkol noiya noiya goríyoré soler. Íba honnúa 2 minit 14 sekend ekkán bois kilip bair óiye Rohingya social midiyar mazé. Tóile manúiccúa honnúa de yían tozonto gorí, lela gorí, riport ókkol ekkattha gorí, saiyé de eçe faa giyé de, íbar nam óiye de, ítar nam óiye de Dil Mahammod. Ítar decór fara óiye de Moundor Gañrotobilor. Tóile ítar bekground asé, í Bormar zalem sorkare ziín niki añáráre zulúm goijjíl, añáráttu decóttu neeliyóre, baár decót aiyóre, Bangladecót aiyóre toitta sára luwa foijjé, karon ki? Éçe bútore mur háiyóre zulúm goijjíl de Bormar zalem sorkaror húmatti miliyóre, íba óiye de Dil Mahammod de tabbe íte. Íte Adom Códori lóti cúru goríyoré becá-becí bank balance ókkol banaiyé, hamaiyé, news mozin ó zana zar ar riport mozin, baithtár mazé yó buzá zar onoráre, hámaka yían buzí loiba onorá. Kiyólla añáráttu muúmikká anewala, añárár jenerecon ókkol, añárár anewala nosól ókkolé añára duk faiyí de yían nofaibólla húciyar óibolla wá. Tóile íte ziín niki gorí gorí aiccé de asé, Bangladecór mazé aiyóre yó íte uggúa Rohingyar lidar, ektivist kualar, lidar kualar diriya. Foçá leká nái, lekin foçá leká maincóre hókum gorér, moloi alem, mastor. Ki hoódde? Ek bollókottú cif mazi, hed mazi, said mazi, folana mazire íte ordar gorédde, hókum gorédde, ek bollókottú 10 zon, 10 zon foçá leká mastor ókkol añár ofisor mazé di feçá. CRPR zibá, noiya goríyoré kúliyoré yá CRPR zibá ítar ofis hoóra, foçá leká anguthá cáp, zibá Dil Mahammod de zulúmkur kriminal asé yá, ítar ofisor mazé dhakar de. Ítar foçá leká hoddúr asé, ítar bekground atáiso. Íte ziín niki Bormar zalem sorkaror fúañti fúañti Rohingyare zulúm goijjíl de éilla uggúa manúic aiyóre noiya drama gorér. Kaannu, Bangladecór sorkare kessú añáráre bála ekkán rasta gorí dibolla saá óite gile yíanoré muúntu raké fán gorí bútoror faáthor mazé íte oinno dhoilla. Bormar zalem sorkar loi miliyóre focá horí di besa kina ói focá íin ó dohó de endilla zaga saái saái estemal goríyoré bural nosól ókkol átot loiyóre bura maincór fuain ókkol loi tóile sainbot tháikke de Arkanor mazé añáráttu ham gorá foribóu. Lekin hákikot tuwai sailé yían lot fa no za. Iín manúic beggín Bormar zalem sorkaror plan loiyóre Bormar zalem sorkaror átot dibolla organais gorédde íte. Yían riport mozin faa giyé, onoráttu yían buzá foredde, zeto dhoilla bála kuwalaibóu kuwalók, Ruáingga koumoré zulúm goitté goitté Bormar zalem sorkaror fúañti miliyóre decóttu bidec foóñsai diyé, Bangladecót terfalor tole foóñsai diyé. Éçe aiyóre endilla bura tabbe ókkolé bálai goríbou hoói, muúntu mulla sáb, dariwala, muswala aníyoré zodi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, bismillahir rahmanir rahim, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, ziín foribóu, iín óiye dé bála hotá, Allar zikir, Allar kitabor hotá forér. Lekin éçe bútore ín dahá no zawa. Nahmaduhu foré de íbar maáni yían no gorér, ziyán dahá zar yían ódde nái. Tóile yíantu hotó din age onorá fúinno, Bormar zalem sorkarore manúic hodin, Ruáingar nojuwan hodin gosái dil de, 5 KK 13 mazé Ruáingar nosol hodún dóijje hoiyóre Mog bagiye maijjíl de monot asé né? Iín ó ite dil de. Dil Mahmudda. Tóile yíanoré báfiyoré onorá húciyar ó. Ite Ruáingar ki? Ruáingar lidar? Ite fonná hokkolá cúijje? Hogoló cúijje? Itattú ki asé? Ektivist lidar kuwalaite elóm táa foré. Ei, zulúm kuror lidar, Dil Mahmud. Tui yó gom ói zagói, ar Dil Mahmuddar fúañti ziín niki cupaiya candal ókkol asó. Hóbordar. Koume tuáñráre sogóre kúli kúli dhoóñr dhoóñr gorí saái saái táikke. Thaimolla entezar gorédde. Oñle thíki thíki tui itar fúañti accíli diya. Ei, tui ehón ki gorór? Har fúañti mili ki goittó sór? Thaim ailé dahá diya zaibou. Húciyar! Koum bekuf nái. Ei, background mazé fisóttu cupaiya dhahañit ókkol. Dil Mahmuddare sáñt doódde, Dil Mahmuddar fúañti hók bare siya maródde gunda ókkol. Tuáñra thaimolla entezar goró. Tuáñra koum iínor ziyán ekkán tehrik asé, koum iánor ziyán ekkán arzu tamanna loi meénnot asé, iánor hoñcori nodís. Fúnonné? Ó zalem ókkol, zalemor nosol ókkol, ar Dil Mahmudda itar hotáre honikka biccác nogoríba, Cim Mazi, Folona Mazi, Dosona Mazire hókum goríbolla ite hon lé, itar background átaiyóre faiyí de hotá íin. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Ei message yián hár zagar mazé sharing goró.